karty swoje wydrukowałam, odkleić też pomału. To zostało wydrukowane na www.littlespetshop.de. Dam link do tego w opisie. Zobaczcie, jakie to jest małe, jakie się wydrukowało, tak? I będę trzeba zaznaczać, jakie mam. Mam tego białego kotka, takiego małego. Zaznaczone. Z króliczków nie mam żadnego, z piesków też. Stąd nie mam żadnego. O! Może ta panda czuł, może dla niektórych jest brzydka, to jest nawet brzydka, no ale ta jest brzydsza, nie? O, to jest szkoda. Brzydki jest też ten ma takie gały. Dlatego ten i ten. One tylko nowe są brzydkie, bo mamy takie gigantyczne gały. Większość jest brzydka. No dobra, mi już. Dobra. Mam tu kanę. No, a moje koleżanki ma takiego ładnego motylka. Mam od tego. Mam od tego. Takiego chomisia. Mam jego. Jakiego? Mam tego pyta. Tego ma to w 551, czyli tego Mara. To jest 8 oddaję od LPS, czyli taki Dawid. O, to dziwne, bo są pokazane trojaczki, ale nie ma jeszcze jednego. Ale nie ma chomiczków, bo są też chomiczki. Najbardziej mi się podobają kotki. Dobra, to ja pokażę jeszcze raz, jakie mam. Mam tego kotęka. Mam tukana. Mam mrówki nie zaznaczyła, ale mam jeszcze mrówkę. O, tak, teraz pokażę. Mam tego kotka. Mam tukana. Mam mrówkę. Mam łabędzia. Mam jeżyka i mam chomiczka. No to tyle. Pokażę jeszcze jak powiedział, jaki mi się najbardziej ten. To co mi się podoba? Ten najbardziej stąd. Ten. A to tyle, pa pa.